שבת משפטים תשפ"ב, די יארצייט פון קאשוי רב, שיעור ב'. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. א גוטן ערב שבת שלום וברכה דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות וקדושה פון שבת קודש. נאך אפאר קלייניקייטן, יארצייט פון זיידן, ר' שאול ברבי אלעזר, זוכה זיין צו אמת, צו קדושה וטהרה. אנגעהויבן צו רעדן פריערט אז ער האט געזאגט ער גייט זאגן א תפילה אדער משיח קומט אדער שטארבט מען. שוין גערעדט די גאנצע די גאנצע אריכות פריערט. דער איד הקדוש האט אויך געזאגט אז ער גייט מאכן א יחוד וואס אדער משיח קומט אדער שטארבט מען. דער זיידע האט עס אנגערופן א תפילה, אבער דאס מיינט נישט קיין תפילה, דאס איז א יחוד. דאס איז דחיקת הקץ וואס אמאל צדיקים זענען מוכן מסירות נפש. און משה רבינו האט מסתמא אויך געמאכט דאס און דערפאר האט ער געמוזט שטארבן. מ'האט אמאל געזאגט דער רבי פון קרעטשמע ירושלים ר' ניסן יארן צוריק, אז וויאזוי טאקע צדיקים האבן איינגעריסן וועלט און געדינט דעם אייבערשטן, וויאזוי האבן זיי נישט זוכה געווען צו משיח? האט ער געזאגט א מורא'דיגע זאך, זיי האבן זוכה געווען צו משיח, צום אייגענעם משיח האבן זיי זוכה געווען. דאס איז פשט אז צדיקים פאר זיי זענען אוועק האבן זיי גערעדט משיח קומט, ווייל זיי האבן שוין געזען דעם אור פון משיח. דער משיח פון די וועלט איז א אנדערע זאך, דאס איז דאס איז תלוי אין די ענין פון אתקן עולם במלכות שקי, אבער זיי האבן זוכה געווען צו זייער שלימות, צו דעם אור חדש, צו זייער משיח. עולמך תראה בחייך, און נאך 120 זיכער. דער אמת איז, ס'מיינט נישט אז די פאר טויזנט יאר איז גוט פאר די גוים און פאר די אידן איז נישט גוט. ווייל אפילו די פאר טויזנט יאר פאר די גוים איז גוט כימי שנותינו דא אויף די יאר. אבער אבער נאך 120 וואס דאס איז די עיקר איז אוודאי גוט נאר פאר די אידן. און באמת באמת אפילו אויף די וועלט איז אויך גוט נאר פאר די אידן. אבער אויף די וועלט קען אויסקוקן אמאל נישט אזוי. אבער די עיקר איז נאך 120. די גאנצע זאך פארוואס משיח דארף קומען איז נישט וועגן די מענטש. דאס איז תיקון עולם. תיקון עולם דארף משיח קומען. נאך אפאר קלייניקייטן. מיר זאגן אביסל אין חומש ווייטער דער אייבערשטער זאל זכותו יגן עלינו, זוכה זיין זיך פירן דעם אייבערשטן בקדושה וטהרה באמת. מיר זאגן אין פרשת משפטים נאך א קלייניקייט וואס מ'האט אנגעהויבן פריער, מיט דעם קען מען ענדיגן. אין דעם ענין פון לפניהם ולא לפני גוים, לכאורה לפניהם רעדט מען פון די אידן, לפניהם רעדט מען נישט, רעדט מען נישט פון די דיינים. האבן שוין גערעדט אויף איין אופן. אויף נאך א אופן שטייט אין חזל, מבלי עולם די וואס זיי פסק'נען פון די משניות. בפשטות קען זיך עס לערנען ווייל די משניות איז נאכנישט די ענדע, ס'איז די חומש, אויף די חומש קומט די משניות, אויף דעם קומט די גמרא, וואס דארט איז שוין דא אלע מסקנות, פון דעם קען מען פסק'נען. די משניות איז ווי מ'זאגט פאר א נאר ווייזט נישט קיין האלבן ארבעט, ווייל עס איז דא נאך, עס איז נאך דא ברייתות מיט זאכן. אבער זאגט די מהרש"א נישט אזוי, ווייל לפי דעם איז פון שולחן ערוך וואס דאס איז שוין געבויט נאך די גמרא, פון דעם וואלט מען יא געקענט פסק'נען. זאגט דער זאגט דער מהרש"א די זעלבע זאך איז פון שולחן ערוך קען מען אויך נישט פסק'נען. דאס הייסט אזוי, אין אנדערע ווערטער וואס האט מען געמאכט די שולחן ערוך? די שולחן ערוך האט מען געמאכט, טאקע ווי דער רמב"ם זאגט די אלע ענינים, פאר נישט יעדער מענטש, מענטשן ארבעטארס, האבן נישט קיין צייט זיך מרכז זיין אויף די שווערע סוגיות, דארף מען זיי לערנען הלכה למעשה, אויף דעם האט מען געמאכט א טור מיט א רמב"ם און שולחן ערוך, מען האט געמאכט די טור מיט די רמב"ם וואס איז געבויט אויף די חז"ל, און שפעטער במשך די דורות קומט דאך צו נאך פארשידענע זאכן וואס ווען מען האט מסביר געווען דעם רמב"ם מיטן טור, די בית יוסף אליין ווי ער האט ווי ער האט מסביר געווען דעם טור, און קומט דאך צו נאך הלכות, אויף דעם האט ער געמאכט שפעטער א שולחן ערוך, און אזוי איז דער קיצור שולחן ערוך, און די אלע ענינים גייט אזוי. אוודאי איז דאס געמאכט פאר בעלי בתישע אידן וואס האבן נישט קיין צייט צו מעיין זיין, אבער אבער די פוסקים דארפן יא קענען די מקורות, און טאמער נישט ווערן זיי אנגערופן מבלי עולם. איז מסביר די מהרש"א פארוואס, ווייל טאמער נישט, ס'שטייט דאך נישט אלעס אויס, מ'דארף דאך מדמה זיין מילתא למילתא, אזוי ווי רש"י זאגט מ'דארף וויסן די טעמי הדבר ופירושו, אז ער ווייסט נישט די טעמי הדבר, קען ער נישט מדמה זיין מילתא למילתא. אים דאכט זיך אז דאס איז דער טעם, אבער באמת איז א אנדערע טעם. לפי ווי ס'קומט אים אויס, איז קומט אויס די זאך וואס ס'שטייט נישט ארויס קלאר קומט אים אויס די הלכה אזוי, ווייל ער מיינט אז דאס איז דער טעם. אבער באמת באמת איז נישט דאס דער טעם, איז מילא איז איז מילא קומט אויס די הלכה אנדערש ביי די זאך וואס ס'שטייט נישט ארויס בפירוש. מילא ווי דער מהרש"א זאגט איז נישט נאר אויף די משניות נאר די זעלבע זאך אויפן שולחן ערוך, די פוסקים דארפן נאכקוקן די מקורות און וויסן טאקע די טעמי הדבר ופירושו, און לפי דעם וועט ער קענען מדמה זיין מילתא למילתא, אבער טאמער ווייסט ער נישט די מקורות אפילו ס'דאכט זיך אים אז ס'קען זיין גאר עפעס אנדערש, איז מילא קען ארויסקומען א גרויסער חורבן ביז ער ווערן אנגערופן מבלי עולם. לפי דעם דארף מען דאך זייער שווער צו פארשטיין. ווען מיר ווייסן די מושג שולחן ערוך, וואס הייסט שולחן ערוך? פארקערט, וואס דאס טאקע געמאכט פאר בעלי בתישע אידן, וואס די פסקים אן די טעמי הדבר. אבער ווי רש"י זאגט אשר תשים כשולחן ערוך, פארקערט, אז שולחן ערוך מיינט אז מען ברענגט יא ארויס די טעמי הדבר. איז וואס די פשט? בפשטות מיר ווייסן שולחן ערוך, שולחן ערוך מען ברענגט אלעס אריין צום פארטיג. למעשה וואס דו דארפסט טון, אין גמרא שטייט דאך גאנצע סוגיות, ברענג די למעשה. איז דער שולחן ערוך וואס אונז ווייסן איז פארקערט אז דארט שטייט נישט די טעמי הדבר. און ווי רש"י די חז"ל זאגן שולחן ערוך ברענגט דארף איך ארויסברענגען א פארקערטע ענין אז אז מ'דארף יא וויסן טעמי הדבר. נאר אוודאי איז דאס ס'ווענדט זיך ווי דער חמר שטייט איין ס'ווענדט זיך צוויי שולחן ערוך'ס. פאר פשוטע מענטשן איז טאקע דאס דער שולחן ערוך ברענגט אים אריין אין מויל אריין, דארף נישט דארף נישט וויסן טעמי הדבר. אבער די שולחן ערוך פאר גרויסע מענטשן איז א אנדערע זאך, פארקערט דווקא דאס הייסט שולחן ערוך אז ער ווייסט די טעמי הדבר. און ממילא איז טאקע זייער גוט אז מען רעדט דא ואלה המשפטים אשר תשים דער שולחן ערוך פאר די גרויסע מענטשן פאר די דיינים, איז רעדט מען טאקע נישט פון די פשוטע מענטשן רעדט מען פון די דיינים, איז זייער גוט אז אשר תשים לפניהם מיינט פאר די דיינים ולא לפני עכו"ם, טאקע זייער גוט, ווייל דער לשון אשר תשים רעדט מען טאקע נישט פאר די פשוטע מענטשן, דאס איז דער שולחן ערוך פון די גרויסע מענטשן, אז מען דארף זאגן טעמי הדבר ופירושו. דרך אגב, וואס מען רופט די בית יוסף דער מחבר, אין פשטות איז די פשט ווייל ער איז דער מחבר פון דעם ספר הידוע וואס דאס איז דער שולחן ערוך די יסוד פון א איד. רבי יענקל מילער האט אמאל געזאגט פאר רבי חיים קנייבסקי ווייל דער שולחן ערוך איז טאקע מחבר די איד מיטן אייבערשטן. די קשר איז טאקע די מצוות מעשיות די הלכה למעשה וואס א איד לערנט כל השונה הלכות בכל יום. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם די מצוות מעשיות און לערנען די הלכות און מקיים זיין די הלכות און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות א פרייליכן שבת.